Hola, Bonnie-chan. Acabo de ir al Kentucky y me encontré con que tienen ahora los promocionales de Rugrats. A quien elegí fue Carlitos porque los que estaban eran todos estos y no me gustó ninguno. Mi favorito fue Carlitos. Vamos a abrirlo para ver cómo está dentro. Wow, mucho papel.